мұналар жатып ала береді, жатып ала береді. Қыздар, сендер не алып жатсыңдар бұл жерде? Қуасыңдар ма? Бұл менің үйім ғой, вообще екенсің сен. Кетсеңдерші, мен баяғыдан қуам сендер әлі ғой. Кете бар, құрыңдар, не алып жүрсіңдер бұл жақта? Кетіңдер. Ой, кешірім сұраймын қыздар, өздерің. Қайдағы демалған бұл саған демалатын орын емес қой, құр бәрі, менің үйім бұл еді. Енді бассейн, о, демалған есіңдер. Енді келмеңдер, түсіндіңдер ма? Құр бәрі, омай, ваши, ваши екен бұл арда бұл. Керек деме сен бассейн маған. Онда кеме бұл жаққа, кеме, омай. На жақты сағынық қалынға менің бұрынғы керемет үйім бас мен бір сүнгі. Рахатай, мұнау деген кайф қой, кайф қой, өзімнің үйім, өзімнің өлең төсегім, дөшімет не жерде қыздырынып жатқанға не жетсін, а? Рахаттанып, бірақ қойшы қыздырынбай, мен не жерде бір каратемен айналысып жіберейінші. Ана үйімді сағындым, витті қарасай, мынандай вит менде ғана бар, және де Майкл Джексон да бар, иә. Аха, все, дерзке. Өзімнің баяуай искусством. Ой-чай, каратэ пацан кезінде көп көріп болған ғой, міне хоп дейсінде са-са-са-са все жерет. Тағы бір сальтодан жіберейін, сальто жасамағаныма да біраз болды ғой. Тұрасына өте тұрасына қытсы артқа қарай нан өлі бүйтпейт, тұрасына барана өәске уа-ча-чай оқылы мұны айжы мұжы ол кеттің ғой едік басыңай нұғате болды негіз. Ладно, кеттік, ай сыртқа қарай шығай. Ана машинан жөнде қойу керек әді, Джейсон, бұзу алып кеген бір машинан бар әді, соның жөнде ұсталу керек әді. Қайда менің соска, банан мұны мен соска машинелерім тұрға, мұрын бітеліп тұрды, деп не істейін десем, өй, кетай менің, бұл менің үйім енді, жындысың ба? Не істей, мұналар, сендер жайшылық па, жігіттер? Жайшылық па? Саламалекім, Джонни, кепсіз кек қапсаң қайттан наяқа, бана әйелім айтты оққа. Бүн жүгіп келе жатып өпем, бүн көзгі өйіп қапты өпем. Ой бай, күш, оға әлексіз сен, сен танымадың бауырым? Кімсің сен? Ей, бастайына эстона келіп, но кәме бұзға беушеді, ол менде әлі бұзға батып. А, күш, реалді? Чөтім ұмыт қапты. Нәқті бәмеді ғой, дұрхет тазмай. Сен ана көршемесің бай, а? Баяғыда Камри 20 қайда үшем ғой, трех литр тартпайтын, бәріне қаққалай өресін. Біз екеміз бұл амандасу шеққа, бұл амандасу шеққа есіңде ма, бейт. Конечно. Адам бұл, науғым тағы да. Науғым, салам алейкім, сен кімсің? Сен танымай деген? Салам алейкім, братан, танымай қалым ба не? Мен анау Талғаттың інісім ғой. Талғатыға есі дей? Ана жигули, Талғаттың сіңі таксист Талғат па? Базарды көрінбей кетті ғой, чөті базарға шығып жүрген жоқ па ол қазір? Ол қазір занят той, өзің клиенттерімен. Жақсы жақсы, не машинамен алғансыңдар? Не әпсіңдер? Не қыса? Не қыса саң қолдар ба? Не қыса машин жөндеп берсе, жоғы қаққа машина просто жөндейтін аман жоқ, нақташы. Машина жөндетігі кеп тұрсындар ма? Ана қасындағы көмекші қайықты, Евжан деген жүрседі ғой, машина четки-четки, Порше, ана мұна. Ой, ол адам болмайды, кеш беріп, адам болмайды. Отырайық, екеміз демалақты, қой, ладна, тоқта, ладна, оң бәрін қойш. Не ол, давай машина жөндейін, ақшасын берсең, бәрін істейміз ол, қалай еді, орыстар айты үшеді. Любой каприз за ваши деньги, деушеді ол. Не, мотор ауыстыру керек па? Моторын жақтырсаң ба? Ой, сен дағады, дұлай жерді сала өрсін, өзің мотор тұра өрсінші, просто жөндіп бірші. Қазір 3JZ шығайын деп атыр, соң салып берейін саған, ваши күшті олады. Шыққан жоқ қоз, шықсын потом шаласын. Ладно, ода 2JZ пей қатете берге, не қаласын басқы мотор кергеміз? Өсе, онда тастак бөте бер, өс жерге, әдемілі парковат ет қой, нәзерге, е? Ишінге кедері келтірмесі. Ашан, не соғасын гаражынды? Гараж қаз соғам. Содан кейін сен кін қарап берем. Е, сұраз патыр-пұтыр соғыстың кіз. Содан кейін? Ой, мен тезақ соғам. Қаз бір-екі сағатын ішінде неғы толыстырып соғыстайын бәрін, ойымда ма? Ойымда осын. Бұлымда авендаға машина беруші едің ғой сен, ау, типа, жөндеп атқан кезде басқа машинамен жүре тұрғанға. Қайсына айдағын кеп тұр, айтшы. Қайсына айдағын кеп тұр. Не жерде? Мустангты. Ну, мустангтан басқасын, любойын. Ана бананға не оған, Джонни? Ой, банан. Түс, соғылған қат жүреді ғой, балам соғып тұстаған ғой. Ей, көп сөйлемей. Көп болып тұр ғой сонда. Ей, мұна машинан айдасай, мұнау қара жақсы дерзкий машина мені.
Осын алып кетеді. Наны? Аха. Сіз осын алып кетеді. Эй, бауырым, тоқты. Эй, тоқты, үндемесе, бергеш бауырым. Бауырым. Не қаласында, ескі мач, сен мұнан айтып кете берсе мені, мұнау. Қарыш. Эй, ол жөнде көрі қолым. Өй, нормальнан айта береді. Осын айтып кете бер. Волтсы мен. Все, онда братан. Все, кездесеміз ол, давайте. Аха, кеп тұрындар бұзылу атса. Аха, жақсы жігіттер. Все, давайте. Все, жақсы. Аха. Абайлап жүрмін тұр. Деп, үстіп-үстіп құтылмасаң бұлардан болмайды. Деп, яха, гараж соғайын құрсын. Родныйыма барып қайтайын, запчасты алып қайтайын. Так, маған қазір барып, грузовик алып келіп, мына жаққа дейтін материалды пытырлатып, қаптатып түсіру керек. Содан кейін тура бұрынғыдай қылып базамды соқпасам, вообще дерзкий болады, не түйіп соқсам. Все, дұрыстап байла анау, шық кетпесін жалт жолда. Все, байлап қойдым. Қандай кино? Анау, қандай еді, бірнәрсе кино бар еді анау, осылай болады, астынан шығып кетіп өтіп, сондай бір не, ужасик кино ма? Пункт назначения ма? Ай, сондай болады ма екі қаз? Ааа, жоқ ей, жынды ма кино ол? Киноға сенесіңдер ма? Все, давай секіл мына жақтан. Ох, кино! Аяқпен түсі, ё-моё, бетпен емес. Баспен түсін деген, э, жігіттер, не ғо? Так, маған мынау үш белаздағы заттардың барлығы керек, осының бәрін енді ақшасын потом келсеміз, ақша бар, уайымдамаңдар. Не ғо, жігіттер, арзанға бересіңдер ғой, ә? Кәдімгідей, просто объявлениеден қарадың ғой, Оликстан, арзан ғой. Айтпасам болды ғой. А че, бұл жерде? Азаңсыз ба, или че? Білмей ғой просто, не ақ сатып отырсыңдар деген ғой, мұнан қолданбайсың. А, все тағы білмесең, білмей ақ қой. Все, кеттік, бөлмей басы өзің айдаласа, барма сенде категория. Ай, айдауын қатырасың ғой, айдауды өлтіресің ғой, онда мен артынан жүре беремін. Қараңды көрсетші ана, белаз деген барма? Белаз? Белаз емес, ана грузовик дегендер бар, бірақ точно белаздарын білмедім мен де. Белаз деп жазып тұрған қолын жақсан үшін. Эй, көп сөйлемей кеттік, кеттік аз көріп қой. Ладно, сіпі кеттік. Ашу. Ойын, ой тиісейін деген ғой анаған сәрсі. Эй, бұны өзім айдайын, үш бірадан өзім айдаған кеп тұрған, үстіндегілерін сендер құлат. Ох, ёо! Так, бүкіл материал чина бағансың, ұғарочи белаздар! Конечно, не көрекші, вау! Не деген дәу, белаз айдайымды ойламаппын, еман он, гигант, гигантский ғо! Ау, хират той, білем ақ айда баратқан? Ёна, стоп, тарқы сеймей отына қалдайды сала, мұнан точно? Ёна, он дрифтит етіп баратыр ғой! Он белаздың, он белаздың қандай дөмешінімен дрифтит езет, ол ашет сүмен арта қайда, арта келем өзі, кет. Алғынға шық көрсетпесім, қалайды көрекін. Мешок, ой-бай, Симай атырып қанақты, ой-бай, машина. Ох, кешірім сұрайым машина, бұл жерде түсініспеушілік оқпалды енді. Мұна, аң бірінші кет бірт мен үйім қай жақты екен білем, а? Әй, машинан басасын, ой-бай, бұл. Мұналарың өші екене, сотта көтпесек болу, машинасын бәрін құртқа тұр қой. Ең басы, маған бас болу керек, менде бірақ сәл-пәл басып көткен сәқым бір екен. Мұна, бұқын көрді қой. Қатырады мұна, ой-ше, жоск айдақ бөл екене. Так, өзіме керекті материалдың барлығын алып алдым, енді әдем білеп тұрып үй соғуғана қалды, нан бәрін осы жерден түсіру керек. Хоппа, ах! Так, ойбай өмін, өжірік бөте берейін деп атыр. Са, жігіттер, мазаха материалдың барлығын тастай бересіндер ғой, әдем білеп тұрып. Ой, бағана, жақ-жақта сен ағашан түсіп қалды ғой. Ағы, ойбай! Йо! Мә қысқа. Айтты пункт назначения қалып. Масында мен артында біреу. Пункт назначения болды ғой, а? О май гаааат. Ю-майю. Жөнде байлау керек еді, құмның үстінен емес. Сау. Басқаша байлау керек еді. Эй, сен жігіттер түсірек кен, тез-тез, а? Уақыт жоғыт менде. Онда үй соғып сайшын әрі сразу, гараж ғой әшін? Давай, смело, давай. Қасына PlayStation көп артағына қалайын. Давай, белаздар бұлай қарай алып күшені. Ладно, бастай беріншіт, давай түсер.
Хай, ассалаумағалейкум достар, қалайсыздар жалпы, сіздердің жағдайларыңыз нормальны ма, жағдайларыңыз сұрақ қойын деген бұл. Содан кейін сіздердің сүйікті рубрикаларыңыз сұрақтарға жауап беретін боламын, комментарияларыңызға ехала. Нұрченлыға, менің де комментариямды оқыңызшы, 10 миллионға жетіңіз деп жазды өтіпті, оқыдым, радной, оқыдым мені. Нұрченлыға, Джессика қайда, сонымен бірге түсіріңізші дейді. Енді, Джессикамыз достар әзірге қол түйме жатыр, сол себепті кейінірек түсіреміз әзір емес. Нұрченлыға, Жасминға үй салыңызды, пожалуйста дейді. Все, радной, саламыз, бүгінгі видеода саламыз. Джонидің оқиғалар көп шықсыншы дейді. Все, мені, радной, көп шығарып отырмын, байқадым ба, негізі біраз шығарып отырмын. Так, Нұрченлыға, жақ, кім жақсы көреді деп, 93 лайк басып кетті, база жоқ. Жоқ, Нұрченл, так, Джонни, өмір бай болып жүре берсінші дейді. Так, ол қиын, қиын сұрақ екен. Өмір бақи бай болып жүре бер алмайды. Өйткені Джонни өсіндей проблемны адамда бір күні кедей болып кету мүмкін. Ну, енді өмір бақи бай болып жүре берседі қызғымыз болатын сияқты. Көреміз енді, біраз уақытқа дейін бай болғызармыз енді. Базар жоқ шығыпты, брат, 10 миллионға жетті дейді. Ой, рахмет саған көп-көп. Нұрченлға топ дегендер. Лайк, 2 миллионға жетіңіз дейді. Радмен, мен... 2 миллионнан асып кеткен ғой же? 2 миллион, 2,5 миллионға кетіп қалды ғой. Нұрченлыға дами беріңіз, 4 миллионға жетіңіз дейді. О, міне, міне, мынау дұрыстау кішкене. О, ответ беріңіз дейді. О, міне, дұрыс тұрады, мен саған ответ беріп отырмын. Опа, не дейді мына жерде? Біраз әңгіме жазсаң ғой. Нұрченл келесі Джонни өзіне қызметшілер, үйді күзететін охранник, телехранительдерді жалдап, президент мафияның бастығы сияқты жүрсінші, комментарияны шығаршы дейді. Достар, лайк басамыз осы комментке дейді. Все, родной, көрдім. Бүгінгі видеода істеуге тырысатын боламын, соның барлығын мен де түрде. Так, келесі коммент оқитын. Алған Нұрченл, мен сені қолдайым дейді. Ой, рахмет, родной. Видео кайфы тағы да шығарыңызшы дейді. Все. Менің комментарымды шығарыңызшы дейді. Мен, родной, сенің комментарияңды шығардым. Нұрченлыға Жонидің машина жөндейтін жері қайда дейді. Қазір соғады, родной. Міне, 3 пилаз келді, соның барлығы соғатын болады, пытырлатып тұрып. Алдыңғы видео 7400 лайк жинапты. Давайте осы видеоға вообще лайкты пытырлатып 7400-ден де асыра алады ма екен? Мынау деген 7400-ден кәдімгі рекорд, достар. Мұндай лайк жинамағанымызға бізде біраз болды, достар. Мықты-мықты сол себепті лайкты пытырлатайық. Ал кеттік, біз ары қарай жалғастырамыз. Джонни қалайынан гаражды соқ деген қазір анықтайтын боламыз. Ехала. Эй, қарындас, нарина-на-на-на-на-на-на-на. Эй, жігіттер, чё там? Стройкан қашан бастайсыңдар? Демал. Сендер вообще бітіре. Эй, артқа қаласай. Артқа? Қойшей, не ағотсындар екен, жүстесеңіз жұмыстарыңды, ваше екенсіндер. Қаласай, дұрсы қамаса көзінді ашып, бұлай. Көзетей ма, бетін ұстап көзінді ашып, мәні-мәні соғып беттік қой бәрін. Қарай берейін ба сонда? Қарасын ұқсап бердім, я. Кәні. Мадам, но гүл бану, тура сүйреттегіне соғыпсыңдар ма? Сүйендер түйін. Я, қарасын, сағыс сататынға айдем оқып өттіп көрмем. Мәсі, кәм мен бұрынғы гаражым, ой бай, мен жайзет мәлім тұрғана жақты қақында қолып бүгінсіндер. Сендер натуре, қолдарың алтын екене не қысайы? Қолдарыңды абайлап сақтан жүріңдер. Натуре алтын сияқты ғой қолдарың. Мана саусам қысалым ба? PlayStation клубқа дейін бар ма не мұна жерде? Мен саған PlayStation клуб магазинге дейін соқ қоға. О май гад, тура қойым, тура. Мен екінші тұш, артты сарай соқтыңдар ма артты сарайда? Евжанды да соғайық десек қой дедік. Адам соға бересіндер ма, сендер базар жоқ екенсің ба? Ойыз бәрін соғамыз. Мә саған, менің мә жақта дейдің қорамда тұрғы кәдімгі де бақшы жүргіне апырмай. Сұмдығы екенсіндер есендер не болса да, ема кәдімгі де соғуды өлтіреді екенсіндер, ема ашы шоқ болдың. Кеттеміз ғо, кеттеміз ғо. Ой, ұнады кәдімде мұқты екенсіндер. Сендер стройкамен басқа нәрсемен айналысып жүрген сияқтысыңдар ғой, сендер басқа бір күшті. Менде идея бар, жігіттер стройкадан жалықтыңдар ма сендер? Конкретно. Чөтке идея бар. Біз ба, негізі екінші жұмыс керек еді шыныменде сол. Менде теріске бір идея бар, сендер екінші жұмыс ақша табасыңдар. Нормал, мен баймын. Ақша жоқ деп ойлап тұрсыңдар ғой сендер менде. Примерно, иә? Негізі жоқ деп ойлап тұр, өйткені бізден арзан қалдың ғой, материалды алды. Оо, машина ақша ма? Конечно. Көйін. Жігіттер, жұмыстарын жақсылап істесеңдер, осындай ақшаны аспаннан жаудырам ғой сендерге. Короче, мынаның ақшасын қашан бересің енді? Ой, потом бәрін бірге беремін. Не аласыңдар? Аласыңдар, ол сразу көп қылып алсаңдар, ақшаны алған соң ше, не аласыңдар? Кайф болмай қалады просто, сразу алсаңдар. Короче, брат,
Кидалова, Кидалова. Эй, естіп тұрмай, Кидалова емес. Эй, ақшам бар жеттер. Атчана газ, если че, давай сөйлесші мен, если че, Атчана, давам газ мен бұл. Ойшын жеттер, давайте. Ақша бермесе. Сендер менің телехранителім. Жоқ, жеттер, телехранителім болсаңдар, берем ақшасын, ойымдамаңдар. Че там, көресіндер ма? Степ, екесе ғып берем. Просто каз, ана ақшан аласындар, оны жаратасындар, бітіп қалад. Ең мен телехранителім болды. Аз ақша сияқты, бұның өзі бізге жетпейді. Ей, доллар ғой, доллар, ей, ішінде, ей, тағы да осында екеуін берем. Сонда қанчаға соқтық деп тұрсың, нан, ақшасын, давай өзі, нан, ақшасы мен. Ой, жіктер. Қақой мел, жіктер, ой, ол ақша мел үш мен үшін. Қанча бір, мың доллар ма, ладна, берем ғой. Ей, жіктер, сонымен боласындар ма, болмайсындар мен телехранителім. Бірақ жұмыс, бір күндік жұмыс, сонымен кетесіңдер, екесе қылып бастарына жалдырам. Жоқ, келісесіңдер ма, келісіңдер, келіспейсіңдер ма, ақшаны алып кете беріңдер. Сразу айтам. Қанча кто не рискует, тот не пьет шампанский, дейді ғой, бауырмайшына досыңа. Қанша енді, нәқті. Ой, бұл жерде азақ, 5 мың доллар. Үстіне тағы да 5 мың доллар, 10 мың долларға берем. Тағы да 5 мың, 10 мың доллар, все 20 келсе. Кто не рискует, тот не пьет шампанский, ғой, короче, е? Келістік пе? 20 миллионға келсе. Бұл 20 болса 20, все. Все-все, келсе. Все, жігіттер. Кімнен охранить ету керек? Мен охранить етесіңдер ғой, любой непонятный ситуацияда жарай ма? Все-все-все. Все, кет, короче, не еді мен машиналарым бар, қазалып шығам, е? Сонымен бір жерге барып қайтамыз. Дайынсыңдар ғой? Дайымыз, дайымыз, дайымыз. Так, е-е, дұрыс. Біреуің осы целос бананмен жүресіңдер. Біреуің мынау жигулимен жүресіңдер. Түсіндер ғой, мен атын. И, жүр. Бұл мен, е-е. Родной. Ақшаң қыз, вообще бермей қойым. Отсай мына жигулиға, мен машинам ғой. Ахан, ахан, давай. Маша, отқанша, давай, есік ашып. Иә, сөйтіп кішкене, есік, да, өздерің ашып, қайт, басынан түсем, давай. Жауам, жауам, жауам. Кәс, қайттан басынан ашып бер, давай, ашып бер. Аха. Охранасың осы. Так, отырыңыз. Ауыр жарақтың ағансы не? Бар ғой бе, отырсаңызшы, отырсаңыз, жауам келесі. Все, жақсы, жақсы. Все, жігіттер, полицейский участокқа ғой, біреуің алдында, біреуің артында жүресіңдер ғой, короче. Е, давай, тіме. Су, кетті, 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 кетті. Давай, на банан артында сен алдында жүрсің, че, шустыры сияқтысың ғой. Е, ну, жақсы екен е, мұнау деген, е? Все, кеттік. Ой, әдем екен мұнау. Хоп, хоп, нормально, нормально. Ешкім іздеп атқан жоқ сияқты ғой, е? Нормально, нормально, ешкім мені атып тастамасын, абайлаңдар, е? Сендердің жұмыстарың мені ұрып қалмауым керек қой, болды ғой, самый главный. Аккуратно. Аха. Е, осы бітсе, жигулидан немене? Давай, бассайш. Қайсың ба? Нормально, надо охранниктермен жүрген рахат екен ғой. Ақшаң көп болса осы да, охранник алып қоясың бір. Президент сияқтында, как будто бір өзімді бір президент сезініп тұрмын да, ше? Тарты CLS келетір, алдашыға, вообще. Рахат қой мынау деген рахат қой, кайф. Осы сопровождение, вообще келесі охранниктерді бұдан да тағы екі-үшеуін қосыласам, бәріміз қараға бояласақ башынан. Одан да жынды болады да. Опа, не істеп отыр мынау? Өткістір екен ғой мен, сө. Қайдан бірек? Хоба деп нерге тоқтаймыз, әдемілеп тұрм. Сө, на. Жігіттер кел. Так, мен жұмыста керіп баратырм, е? Маладес, маладес. Қолаптың көріңіз, көріңіз, айтын. Таза бәрі. Таза ғой, нормал жүре берем, сө. Я. Сө, ішім жоқ сияқты ғой, как раз. Базар жоқ, есікті ашам қаз. Охранник болып өлтіреді, қатырады екенсіңдер сендер не қылса да, е? Мощный екенсіңдер. Любой нәрсе, любой нәрсе. Не, кабинет мына жақта ғой, кабинетіме барайық. Қайықта кабинетіңіз? Бастықтың орынбасарым ғой, мына жерден оңға ғой, оңға. Оңға, ешкім жоқ. Оятыңыз, осы жақта күте тұрыңыз. Ох, мынау мені ұрып жатыр, жүр па, өзімізге екен ғой. Тексеріңіз ғой, тексеріңіз ғой, сіз арттағы, сіз де былай не болса, 360 қалып. Сіз осы жақта күте тұрыңыз, тексеріп келеміз қазір кабинетті. Давай, кіріп қайтыңдар, аха. Аха. Да, тексерім деп, ой! Да ну! Ты мной не болт! Мясаган! Теперь эй, синдер! Мясаган! Подстава! Ашалды белесу! Тырсынба! Не болды! Эй, қайда ақша синдер өлейін деп отсыңдар ғой! Эй! Мясаган! Чоқ, жігіттер! Хотя бы! Майбу олекта хотя бы! Мұны подстава! Менің бөлмеме! Кім осында миналарды қойып кеткен сайтан алғар!
Жоқ, менің сүйіктіне сүйкімді телехранительдерім неге? Өл қалды, кім мина қойып кеткен? Ойбай! Бәрін сіге мен! Өл қалайсын, Джони! Ержан, сен не істеп жүрсің бұл жерде? Жоқ! Негізі! Қойындар алдай ғанды! Сен өлуге бекетін сұны ұяқты телехранитер емес! Ұрма, Ержан! Мен сенен ондайды күтпедім, вообще адам болмайтын келсіне! Жігіттер, сен мені шет күтпейді екесің постоянно. Күтетін адамға ұстамайсың да ғой, өзің білесің ба? Қой, ондай қойыңдар, жігіттер, ұстамаңдар! Жоқ, жоға, жігіттер, ұстамағандар десе, жоқ!